Allora signora ragazzi scusate oggi non ho la voce c'è l'aria condizionata le onde l'energia Allora E' molto buona questa ragazza Allora dobbiamo sparmarcela in faccia così vedete Un po' biancassa perchè tiene l'fps Si beh basta per sola Utilizziamo questo fondo dinda di pat Bambola si bella e fresca Vabbò ragazzi allora lo dobbiamo spargere su tutto il viso così Questo come sto facendo io vedete Però hanno un colore proprio su fondo dinda Vabbò ya cambiamo fondo dinda Facciamo prima utilizziamo questo qua di make up revolution Cioè guardate quanto è bellino la coprenza Cioè capite è troppo bello Ma vi ricordate quel tiktok che faceva Com'è che faceva Rattattattà Cioè non sa c'è vabbò raga ma è venuto in mente sto tiktok Cioè mi fa troppo ridere No non si fa cussi dobbiamo farle Ma usiamo sto correttore qua ragazzi per gli occhiai Cioè vi copre qualsiasi cosa è peggio ragazzi Vabbè una volta che avete applicato il correttore Usiamo questa spugnetta moci poci E c'è troppo bello Oh ma ci stanno belle rugatte miche la zocca è me Uè bella Poi ah utilizziamo sta cipro acqua di Fendi Beauty Che canta sempre work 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 Quella la cantante quella bella brava Lo sapete quella che canta Chambra è la carta Brian Voglio un iphone Chambra è la line in the sky Comunque sciacchiamo su cose E spalmiamocelo in faccia Faccio puro rumore Perché non si sente niente Ah ragazzi sto facendo voice over Come se rice Ma com'è che si chiamano I kill che fanno i doppiatori Comunque Vabbè prendiamo sta matita per le labbra Ma non penso che siano per le labbra Uè E quindi ce la spalmiamo sulla Come si chiama Vabbè le ciglia Ragazzi Ciccin Vabbè prendiamo adesso la palette Quello l'acqua rock Che il poverino è morto Mi piaceva assai a me Prince Uè quando è bella Comunque è proprio frisconis Vabbò Poi passiamo a Urban Dec Che è nata a voto E mettiamoci un'altra cosa violacea Nell'occhio Perché raga deve essere bello sfumato Poi vabbò Mi stava carina la palette Mamma mi Sciu sciu Vabbè prendiamo di nuovo Quella là Che si chiama Pat McGrath Labs E boh Vabbè applica Lo volevo applicare Un po' che accosti Scusate Vabbò Un po' che al centro All'esterno Vabbò Con la spugnetta Lo puliziamo un po' Uè Mo piglio quella Che è troppo bella Uda più di là Ma c'è Meglio di Kim Kardashian Lieve Putta da bash C'è Allora Mo' applichiamo Non lo so ragazzi Vorrei applicare una cosa Al centro dell'occhio Ma chia Buttiamocelo Un po' che accosti Ragazzi Mo' dobbiamo sembrare Cleopatra Quella bella bella Dell'Egitto La conoscete No vabbò Prendete un eyeliner Come questo Vabbè no Questo è un mascara Vabbè Mettete eyeliner E poi mascarmi Mi raccomando Arop Pigliate su cosa Che non sa Che che è Insomma Sì Quello che usate Per lo spazzolino Raga Per lavarvi i denti Apriamo il boccettino Non lo sa Vabbò E Non so che cosa sto facendo Perché io sono dal futuro Spursiamo a caso Questa cosa qua sopra Perché ho letto La biana a casa Allora la girite pure È bella così Ah ma vaga A fare le varie Costellazioni Uè Cioè Sono le lentiggini Bianche Raga Vabbè Fate Spursate Tutte cose E poi Pigliate Tutte cose Che non sa C'è chi è Però lo utilizziamo E facciamo Le varie stelline Enchantix Wings La tua mano Nella mia E più forza Mi darà Era così La canzone Comunque Continuate a farvi Le varie stelline Tucutuc Ticitac Tra l'allero Tra l'allà Poi ci stanno Pure le amiche Vedete Ho fatto grazie Grazielle Grazie Oh, non se posso ricerse cose rendo aiuto Bandonio Gersamina, utilizziamo le ciglia finte Ue, bu, bu, mettono a caso Troppo bella, utilizziamo su cose Ragazzi, a me mi sembra una cosa per la ceretta Cioè, quella per l'inguine Però io, vedete, la utilizzo pure sulle mani Non mi fa niente Poi la prendo con il pennello E me la spalmo un po' sulle guance O come dicono alcuni, sui colpastrelli delle dita Comunque, shakeria Ue, ma che cazzo c'è Ma che mi staccarello stuco Ragazzi, mi sono rotta al naso Comunque, utilizziamo su E' top Cioè, la vita Questo rosso Cioè, me lo metto un po' schifata, lo so Però in realtà mi piace Cioè, guardate quando è bel su color violace Ma sì, ya, mettiamone un altro po' Beh, però È carino, eh Ue, bella gente Sono una fregna Cioè, guardatemi Guardatemi Ue, ue, mi muovi i capelli Cioè, Beyoncé, levate È arrivata Gloria Farte In città Ue, ue, c'è Sono un ghia Bellissimo Non è bello solo corpo È bello pure la faccia Vabbè, ragazzi Ci vediamo la prossima Un bacione Ciao, ciao Sorrido sempre Ciao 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 Grazie a tutti.